Ma arvan, et probleem meie erakondliku demokraatia toimimisega ja selle usaldusväärsusega on kahtlemata täna olemas. Seda ei ole võimalik ja mõistlik eitada. Ja kui probleem on esile kerkinud erakondlikust süsteemist, siis on selge, et ka erakonnad, parlamendi erakonnad peavad pakkuma välja neid lahendusi, kuidas edasi liikuda ja seda usaldusväärsust taas toota. Soomes sisuliselt on väga napilt reguleeritud erakondade rahastamise järelvalve või selle aruandluse küsimused, võrreldes Eestiga näiteks. Samas, kui me vaatame Saksamaad, eks ole, kus on see ülitäpselt reguleeritud, kus on sees ka väga täpne järelvalvemehanism, ka seal on ilmnenud juhtumeid, kus on puutumuses, eks ole, mäletame kõik endist liidukantsler Helmut Kooli või juhtumit, eks ole, kus on samuti need probleeme ilmnenud ja mis on väga tähtis on see, et küsimus on, et kas ühiskonnas on olemas see võime neid probleeme tuvastada, nendest probleemidest järeldusi teha ja edasi liikuda. Ja ma arvan, et see tänane koht ongi see otsustuskoht nii poliitikute jaoks kui ka ühiskonna jaoks, et kuidas edasi minna. Minu soovitus või mõte võiks olla selline, et parlamendi parteid on võimelised moodustama ühe töörühma, kes on tõepoolest sellise autoriteediga, et on võimeline tegutsema erapooletult ja objektiivselt ja ka avalikus usaldusväärsus selle töörühmal on ja see võiks ka alternatiivid välja töötada ja pakkuda seda välja aruteluks, aga teha seda venitust, et mitte ei oleks küsimust, et me moodustame komisjoni, et asja maha tappa mingi pika aja jooksul, vaid see võiks olla lähte ülesanne tegutseda venitust. Ja kui siin murda pead selle üle, mida ja kuidas Eestis siis peaks muutma, mis puudutab õigusruumi, et siis ma arvan, et nii selles küsimuses kui paljudes teistes me võiksime ikkagi võimalikult vähe ise jälle jalgratast leiutada. Et võiks vaadata ikka seda kogemust, kus on olnud aastakümneid töötavad demokraatiad, selles parlamentaarsed demokraatiad erakondliku süsteemiga ja vaadata nende kogemust. Tegelikult kõik vastutustundlikud poliitikud on ju möönnud, et probleem erakondade rahastamisega on olemas. Ja see ei puuduta mitte ainult konkreetset kaasust, vaid ka laiemalt. Niisuguseid kohti, mida tuleks parendada ja ümber vaadata, on teisi. Et see on nagu üks niisugune järeldus, mille suhtes ma arvan tuleb olla nõudlik, aga ei ole võib-olla kõige mõistlikum ka sattuda liialdustesse ja kujutada ette, et need sajad inimesed või enam kui isegi tuhanded inimesed, kes erakondadele on annetanud, kaasa arvatud ka mina, et kõik see raha on kuidagi kuritegeliku päritolu või hämarat päritolu või et sellel ei ole üldse mingisugust seost selle isikuga, kes selle annetuse on teinud. Et ma arvan, et me võiksime olla üsna kindlad selles, et oluline enamus nendest inimestest on teinud seda oma isiklikest võimalustest ja säästudest lähtudes ja selles mõttes nüüd kõike kriminaliseerida või seada kahtlus alla ei oleks nagu mõistlik. Me võiksime kasutada seda võimalust, teha seda süsteemi paremaks.